Bentum baaye kpo nɔ, Gbame baaye kpo nɔ, Yamanu Akroma baaye kpo nɔ, Jajaja Biabake baaye kpo nɔ, Ahinta Jenya Fo Kata Maso, Brɛba baaye, Kumi baaye kpo nɔ, Kojo baaye kpo nɔ, Awuma Sakwa baaye kpo nɔ, Nanu baaye kpo nɔ. Sɛŋkpa, sɛŋkpa, mi asama brewa, sama pete, ada, do, kekle, meki, kɔbla, kokolo, jemi, sami, baaye kpo nɔ, Yaki baaye kpo nɔ, Bedesu baaye kpo nɔ, miitsɛ nyɛ. Miitsɛ nyɛ, miitsɛ nyɛ, oshe bra, miitsɛ nyɛ, okanyo, hey, naa gbekɛbii komɛi ni wɔkɛ wɔ naa fɔ sa. Ebɛ fɛɛ, wɔbɛ naa kɛ wɔna, ni efee nyɛ. Wɔna fuu efee abrama, wɔna yosɔ, wɔna kaa, wɔwo. Kɛ wɔbo wɔtsɛ nyɛ. Lala krɔ su nibii fɛɛ. Akrɔ wɔ nibii fɛɛ, aso, awo kanfra musu jo. Wɔna wɔle. Wɔniimɛi. Wɔnaamɛi. Niimɛi ni bato nyɛmaŋ. Mɛni aye wɔ amli, ashishi wɔ. Amralo fɛɛ, amralo ni baaba, Osu nibii nɛɛ yɔɔ, no hiɛ kɔŋ. Wɔshikpɔŋ ni yɔɔ Achimota, yɛ Anuŋmlɛ naa gbɛ. Amɛtee, aloo sojafoi, emli polisifoi, atee ajwa wɔnibii, afite wɔnibii fɛɛ yɛ jɛmɛ. Akɔ shikpɔŋ, ashɔ wɔnii yɛ wɔdɛŋ. Wɔmiibi onyɛ, wɔmiikpa nyɛ fai akɛ nyɛnyiɛ nyɛnaa kome ani, nyɛyɛ hewalɛ fe mɔ fɛɛ mɔ. Naa mɔ fɛɛ mɔ ni tee jɛmɛ, ni etee yafee lɛ kɛ nii, nyɛnyiɛ sɛɛ. Ejo, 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 ekɛ ŋa sɛɛ jo, ejo, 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 amɛsɛɛ. Naa amɛna akɛ, eni amɛta yɛ. Amɛta ni amɛta yɛ. Niimɛi, naamɛi, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛi ni obanina, kɛ mɛi ni obanina, maŋtsɛmɛi srɔtoi, asafoiatsɛmɛi srɔtoi, shibifoi srɔtoi, owa wɔyei srɔtoi, wulɔmɛi srɔtoi, nyɛbaka maŋ nɛɛ nɔ, wɔmiifa nyɛ he, nyɛyafa nyɛnii ahe. Nyɔŋ kɛ shwane, nyɛkã amɛ waa. Wɔle nyɛ kui bi amɔ hu wɔbaatsɛ nyɛ, shi wɔtsɛ mɔ ko wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, wɔtsɛ nyɛ kɛjɛ Obutu Afraka, gbɛ ko kɛjɛ ko ko dada ko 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 lamba. Naa wɔta ko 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 wɔkpa, ŋmɛnɛ ashi, ŋmɛnɛ ashi Sohaa, niimɛi a-Sohaa, naamɛi a-Sohaa, efɔŋ ni yɔɔ mli lɛ asɛɛ wɔ, ni akpa wa shi wɔ mli. Eyɛ wa, otsɛ ni. Hewɔ kɛ Mahama, President Mahama, ni ji wɔ president lɛ ta nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee yɛ maŋ nɛɛ, eleee nɔ ko, eleee nɔ ko, lɛ ji mɔ ni yaa eyafee. Hewɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ akɛ sojafoi wo amɛ asraafoi atade, ni amɛnyiɛ wɔ Ghana kplɛ mli, kɛ nibii ni amɛkɛtee jɛmɛ, ni amɛnyiɛ amɛbu nɔ za, ni amɛkɛmiikumɔ nibii lɛ. Namɔ abaakɛɛ? President lɛ ji mɔ ni wɔbaakɛɛ. Ejaakɛ lɛ etabilɔ ni. Ni kɛ tabilɔ ate shi ni jeee taflatsɛ, esumɔɔɔ lɛ agbɛ, aloo yɛ ni wɔnaa ni ta eje yɛ, ni wɔkɛ Osu kɛ mɔ ko bɛ ta, ni agbɛnɛ Osu yɛ maŋtsɛ, ni Osu yɛ maŋjiatsɛmɛi, ni Osu yɛ e-Traditional Council, ni Traditional Council lɛ, mile akɛ ekɛ amralo ni shi naa, ni Osu hu etee court babaoo yɛ saji ahe, ni Osu ale akɛ shi owula ekɛ awula maŋ, ni Osu lɛ wɔkɛ wolo ni tsuɔ nii. Ni amɛnyɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ wɔ, aloo amɛmiitao eko ni amɛbi wɔ eko, aloo nɔ ko ni ŋmɛnɛ atsɔ juu kɛ fɔnɔ ni ashɔ yɛ Osu maŋ adɛŋ, aloo agbe Osumɛi, aloo atsi Osumɛi, kɛ okwɛ wɔ bungalows kɛ nibii ni wɔyɔɔ, aloo pɛɛ akɛ mamɔ tsui wuji. Osumɛi, atsɛ ahe. Osumɛi enyɛ, Osumɛi enyɛ yɔɔ jɛi. Kɛ obɔ Osu, no okwɛ Osu tsui ayiteŋ. Osu tsui ayiteŋ fɛɛ mɔbɔ sane. Ni seat of government lɛ, Flagstaff House, Osu ema. Castle, Osu ema. Mɛni abi aha Osu? Kɛ okwɛ, Osu niyeli fɛɛ ni ayɔɔ yɛ Osu, nibii wuji fɛɛ Osu eyɔɔ. Enyiɛ Osu bii benefit yɛ mli? Hewɔ nii ni ayafee nyɛ kpakpa nyɛ, wɔle akɛ amralo lɛ, ejaakɛ akɛɛ order from above. Ni order from above ni wɔle ji amralo, ni ji John Mahama. Hewɔ kɛ John Mahama kɛɛ eleee nɔ ko, eha wɔle. Shi kɛ akpoo wɔ daa, belɛ mɔ ko akatsɔ Osu naa akɛ NPP jio, ACPP jio, NDC jio, mɔ ko akatsɔ Osu akɛ ebafɔ campaign. Wɔtaoɔ campaign nɔ ko. Kɛ eba, kɛ ebafo yɛ biɛ, wɔbɛ tu. Wɔbɔɔ kpɛlɛbii, shi wɔyɛ tɛ ni akɛyeɔ mɔ. Kɛ shitɔ, hewɔ sane ni yɔɔ nɛ. Mina akɛ ŋmɛnɛ kpakpa ŋmɛnɛ, okɛ dɛŋ shwie shi ni tsɔɔ akɛ olomɔ. Ŋmɛnɛ, wɔkɛ dɛŋ shwie shi, wɔtsɛ wɔhiimeji kɛ wɔyeimeji ni bato maŋ akɛ kɛ amɛhiɛ mɔ ko nyɔmɔ, ni amɛha wɔle, amɛha wɔle ŋmlɛtswaa nɛɛ. Efee ni amɛhɔ yɛ amɛbu yɛ mli. Agbɛnɛ wɔjɛ maŋ wɔji ni bato maŋ fɛɛ wɔtsɛ amɛ, ni amɛha wɔle akɛ kɛ ale nɔ, ni amɛye mɔ ko yɛ nyɔŋ dã. Ni ŋmɛnɛ mɔ eba ekrɔ wɔ nibii lɛ, bɛ amɛyabi mɔ sane. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni otee jɛi ni oyafee lɛ kɛ nɔ ko lɛ, bɛ mɔ ole akɛ sane nyiɛ osɛɛ. Oyɛ eto ni obaaya mumɔŋ bii ahe. Eya wɔfã mumɔŋ bii ni amɛyafã wɔ nii. Wɔ wɔhiɛ kpɛlɛbii, wɔhiɛ nɛɛ, shi wɔyɛ mumɔŋ bii ni kɛ wɔtsu amɛ, amɛ amɛyeɔ wɔ sane amɛha wɔ. Wɔ wɔtsu amɛ. Wɔbaakwɛ eto ni amɛbaakpa wɔ. Hewɔ bɔ ni okɛɛ nakai nɔŋŋ ni. Yoo.